Valeros y Retenes Gabo, los líderes del mercado, celebrando su primer aniversario de la sucursal de Tonalá. Gracias a todos nuestros clientes y amigos por hacer este sueño realidad e informarle a mecánicos, industriales, fabricantes, agricultores y, ¿por qué no?, también a las amas de casa, que vendemos desde un valero para licuadora hasta una máquina industrial. Porque todo lo que gira y rueda lo encuentras con nosotros, en Valeros y Retenes Gabo, los líderes del mercado.